Evet arkadaşlar, burada sağlam kondansatörler var. Pardon, şu ve şu gördüğünüz gibi üstten şişmiş arkadaşlar. Bu genelde alttan da şişebiliyor, üstten de şişebiliyor ama bakın bu şurada dümdüz olması lazım bunların. Şunun gibi. Böyle şiştiği zaman değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar şimdi kolay sökmeyi göstereceğim. Şu ve şu kondansatörlerin altına lehim koydum. Şimdi bu lehimi şu şekilde ısıtıyorum arkadaşlar. İki bacak birden ısınıyor. Hem lehimle hem havayla. Ve kendini bırakıyor aşağıya doğru. Biraz bekliyorum. Şu ayaklarından biraz bastırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu çıktı. Şimdi diğerini çıkarıyorum. Evet, bu da çıktı. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kondansatörümüz 6.4 watt 3300 pikofarad. Sıcak hava tabancamız şu bölgeye, artı kısmı buraya değil buraya gelecek, yani şu beyaz eksi yazan kısmın tersine denk gelecek şekilde. İlk önce altını eritiyorum. Tam lehimin altına denk gelecek şekilde tabancamı 400 derecede ısıttım. Anakartın altına sabitliyorum. Şimdi erimesini bekliyorum biraz. Az önce plastik komponent varsa üstünde onları ayırın arkadaşlar, sorun olur. Şimdi üzerine tam denk gelecek şekilde bekletiyorum. Evet, eridi arkadaşlar. Şimdi görüyor musunuz bilmiyorum şu an. Yavaşça aşağıya doğru itiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu tabancanın şu iç kısmına kondansatörün bacağı girmesin. Yoksa çok hiç beklenmedik olaylar olabilir. Ona dikkat edelim arkadaşlar. İş yaparken kendimize zarar vermeyelim. Gördüğünüz gibi böyle kolay oluyor. Sökerken de kolay oluyor aslında. Sökerken de lehimle birlikte söküyoruz.